борындан, кеше мазар булмаган, килеп аяк басмаган. Ул тирәлә коры ер, барлыгын һич кем белмәгән. Дүрт ягын диңгез ураткан, булган бер урын. Унда булган бурын, Янбирде тигән карт менән, Янбикә тигән карсык. Икәүдән икәү шул ердә башлап гомер һөргәндәр. Был карт менән был карсык кайдан бында килүен, ата-әсәһе, ер һыуы, кайда торып калуын үзләре лә оныткандыр. Икәүдән икәү шул ердә башлап гомер һөргәндәр. Тора-бара икәү икулыла булганда, Шүлгән булган Аллаһы урау булган кеше. Бүтән кеше күрмәсе, тик яшәгән дүртәүһе. Дөнья мазары яймаган, кашык аяк тотмаган, казан асып, камыр басып, улар дөнья көтмәгән, ауырыу-һыҙлау күрмәгән, үлем барын белмәгән. Барлык нәмәгә үлем, үзебез дип һанаган. Һунарда ат менмәгән, ҡулға һаҙаҡ тотмаған, менәренә арыҫланды, ҡошҡа сөйгән шыңҡарҙы, ҡан һурыусы һөлөктө, балыҡ тотор суртанды, үҙ иштәре яһаған. Бик борондан булғанмы, Янбирҙе үҙе ҡылғанмы? Бара-тора шул ерҙә йола булып киткәнме? Йыртҡыс йәнлек тотто иһә, йәнлек иркәк булды иһә, иреле бисә икәүһе башын сәйнәп ашаған. Шүлгән менән Уралға, эте менән арыҫланға, шаңҡар менән суртанға ҡалыған яғын ташлаған. Йыртҡыс йәнлекте тотһа, йәнлек урғасы булһа, иреле бисә икәүһе йөрәгенә һайлаған. Үлән емшәр йән тотһа, ҡара һелек ҡаҙаған. Элегенән һурҙырып, ҡанды һыуһын яған. Бала үҫеп еткәнсе, үҙе йәнлек тотҡансы, баш йөрәкте ашауҙан, һыуһынға ҡан эсеүҙән балаларын тыйғандар. Һис ярамай тигәндәр. Башҡорт халҡының мәшһүр Урал батыр эпосын 1910 йылда Мөхәммәтшә Буранғолов, хәҙерге Баймаҡ районы Идрис ауылында йәшәгән Ғәбит Сәсән Арғынбаевтан һәм бәләкәй Өтҡол ауылында йәшәгән Хәмит Сәсән Әлмөхәмәтовтарҙан һөйләтеп яҙып алған. Борон-борондан кеше маҙар килмәгән, килеп аяҡ баҫмаған. Ул тирәлә ҡоро ер, барлығын һис кем белмәгән. Дүрт яғын диңгеҙ уратҡан, булған бер урын. Шүлгәненә 12, Уралына 10 тулып, береһе арыҫлан менән тип, береһе шоңҡар сөйәм тип, маҙаһына тейгәнгә, 2 улына Янбирҙе төшөндөрөп биргән ти. Башҡорт ҡобайырҙарын һәм эпостарын өйрәнеү һәм пропагандалау тоталитар режим тарафынан ҡаты тыйылыуға ҡарамаҫтан, күренекле ғалимдар Мөхтәр Сәғитов, Әхнәф Харисов, Кирәй Мәргәндәр ҡобайырҙарҙы, эпостарҙы өйрәнә һәм дәреслектәргә индерә. Аҡһыу эсегеҙ, ҡабырсаҡҡа тултырған ҡандан ауыҙ тартығыҙ. Янбирҙе ҡарт ҡулдарына юла өйрәтеп ҡуйған тей. Ҡандан ауыҙ итергә балаларын тыйған тей. Берҙән бер көн еткәндә, ҡарт менән ҡарсыҡ икәү ауларға киткәндә, Шүлгән Урал икәүләп, торлаҡта аулаҡ ҡалғанда, аталары киткән һуң, байтаҡ ваҡыт үткән һуң. 2 бала һөйләшеп, ашауҙан һүҙ асҡанда, Шүлгән уйлап торғанда, ҡан эсеүҙән атаһы ныҡ тыйғанын белһә лә, эсә күрмә тиһә лә. Шүлгән Уралты димләп,
шулай тип әйткәнди. Эй, Урал, янды кыйып һунарлау, хомарлы эш булмаһа, һауһаганда ҡан эсеү, тәмле нәмә булмаһа, атымдар йоҡо ҡалдырып, көндә икәү ҡаңғырып, аяҡ ҡулдар талдырып, беҙҙе өйҙә ҡалдырып, йөрөмәҫ ине һунар тип. Әйҙә, Урал, әйҙә булмаһа, ҡабырсаҡта асайыҡ, һәр береһенән аҙ-аҙлап, берәр тамсы эсәйек. Юҡ, Шүлгән, атам һүҙен тотамын, мин ул ҡанды йотмамын. Егет булып үҫмәйенсә, төп йоланы белмәйенсә, ил гиҙеп бер йөрөмәйенсә, ысынлап та донъяла үлем юғын күрмәйенсә, суҡмар алып ҡулыма, һис бер йәнде һуҡмамын. Һөлөк ҡурған ҡанды мин ҡабырсаҡтан йотмамын. Бөйөк бөтә донъяла бәлки ундай әҫәрҙәр юҡтыр. Мына бөйөк үҙебеҙҙең Уралыбыҙҙы, Урал ҡобайырын, Урал батыр ҡобайырын әйтеү үҙенсәлеген тип әйтәйек инде, традицияһын юғалтҡан. Уны мына балаларҙан башлап ебәрергә тип уйлап, кәңәшләшеп, тәүҙә матур ҙа килеп сыҡмағандыр. Әле күбеһе әйтәйек ятлап әйтеү булды. Шуға ҡарамаҫтан да йолаға нигеҙ һалынды тип мин әйтә алам. Сөнки мына Башҡортостандың бөтә райондары бөгөнгө көндә ҡатнашыуы ул үҙе бер үҙенә күрә дәрес һәм фәһем. Бөрген районнан бәйге үткән көндәрдә миңә шундай хат килеп төштө. Һаумыһығыҙ, Әхмәт Мөхәммәтвәлиевич. Һеҙгә Бөргәндән сәләмдәр менән хат яҙа Байназарова Клара. Һеҙҙең алдығыҙҙа бәләкәй Уралдың атаһына әйткән һүҙҙәрен һөйләп ишеттерәбеҙ. Атаҡайым уйласы, ҡулыңдағы һуйылға, күҙ йүгертеп ҡарасы, был һуйылда йәш булған, ҡабығынан әрселгән, осо башы йәнселгән, бөкһәң шартлап һынырҙай, ҡылтаяҡҡа әүрелгән, һай, һай, һай. Һин китмәҫтән боронда, үҫкәнендә урманда, еләҫелдә ялбырлап, япраҡтары елберләп, торған ағас булғандыр, балҡоттары ҡоштары, алмаш-тилмәш булғандыр, һай, һай, һай. 1990 йылдар башында үҙгәртеп ҡороу елдәре иҫеү менән бөтә илдә рухи терелеү, милли йәнлелек башлана. Башҡортостандың мәғариф министры Фирдәүс Хисамеддинова Урал батыр эпосын яттан һөйләүсе уҡыусыларҙың конкурсын иғлан итә. 1995 йылда Ғәзиз Әлмөхәмәтов исемендәге Республика музыка мәктәп-интернатында тәүге ҙур бәйге үткәрелә. Эпос юлдарын яттан һөйләгән балаларҙың ярышы бөтә райондарҙа башлана. Төбәктәрҙә еңеүселәр 1997 йылдың февраль айында Өфө дәүләт филармония сәхнәһендә беренсе республика конкурсына йыйыла. Башҡорт сәсәндәре мәктәбе тергеҙелә башлай. Күктәлә осор яҡшылыҡ, һыуҙала батмаҫ яҡшылык, уттала янмаҫ яҡшылык, телдән дә төшмәҫ яҡшылык, изгенән изге һүҙҙәрҙе йөрәктәрҙә һаҡлайыҡ, яҡшыларҙан булайыҡ, һүҙгә тоғро ҡалайыҡ. Сәсәне булған ил үлмәҫ, Урал тауын ятҡа бирмәҫ, сығыр яуға ғайрәтләнеп, әсәтеле йөрөсөн. Урал батырыбыҙ рухы, ҡарыбыҙға риза булһын. Урал рухы йәшәһен, күктәр фатиха бирһен. Күктәр фатиха бирһен, Урал рухы йәшәһен. Фәнүзә Нәҙершина
Урал батыр эпосында тәү тормыш замандарынан ук килгән борынгы дөньяви караштарның төрлелеге һәм тәрәнлеге бар. 1997 елда Өфө қаласында үткән беренче бәйгенән һуң Башкортстан мәгариф министрлыгы Урал батыр эпосын ятка һөйләгән балаларды был әҫәр менән бәйле төбәктә Бөрьән районында йыя. Урал батыр, Шүлгән, Һомай, Йәнбирҙе һәм Йәнбикә образдары менән тәбиғәт ҡомартҡылары аша таныша балалар. Шүлгән таш мәмерйәһенә сәйәхәт итә. Бөрьәндә 1998-2001 елдарда үткән конкурстарда эпосты башҡорт, рус һәм инглиз телдәрендә тулыһынса ятлаган Венера Баймөхәмәтова гран-при яулай һәм бәйгене яңы баҫҡысҡа күтәрә. 4500 шиғри юлды яттан һөйләү мөмкинлеге иҫбатлана һәм быны балалар эшләй. Ниһайәт, эпосты тулыһынса башҡарыусы табыла. Бөрьәндә шулай уҡ әҫәрҙе сәхнәләштереү һәм үҙ туған төйәген хаҡында ҡобайыр башҡарыу шарттары ла өҫтәлә. Елда Хәйбулла районы Йәнтеш ауылында үткән конкурста командалар араһында ҡыҙыу ярыш булды. 1000 километр юл үтеп килгән Тәтешле районы командаһы еңеп сыҡты. Гран-при яулаусы Гөлсәсәк Тормтаева үҙенең Йылайыр командаһын алға сығарҙы. Урал батырҙың Хәйбулла яғындағы эҙҙәре менән танышты бәйгеселәр. Шайтантау ҡаялары аша үҙенә юл ярып аҡҡан, ағаһы Яйыҡ менән осрашырға ашыҡҡан Һаҡмар Урал батырҙың улы. Дала ҡылғандарын тарап, көн-төн иҫкән, ел сығарыусы аждаһа Йылбаш тауында йәшәй. Таҙтүбә тауының башындағы боронғо күлдә Урал батырҙан ҡасҡан юха йыландарҙың төйәге булған, тип һөйләнә был яҡтарҙың ҡар һүҙендә. Ҡарт менән ҡарсыҡ икәү, ауларға киткәндә, Шүлгән, Урал икәүләп, торлаҡта аулаҡ ҡалғанда, аталары киткән һуң, байтаҡ ваҡыт үткән һуң, ике бала һөйләшеп, ашауҙан һүҙ асҡанда, Шүлгән уйлап торғанда, ҡан эсеүҙән атаһы ныҡ тыйғанын белһәлә, эсә күрмәң тиһәлә. Шүлгән Уралды димләп, ошолай тип әйткән ти. Йәнде ҡыйып һунарлау, ҡымарлы эш булмаһа, һыуһағанда ҡан эсеү, тәмле нәмә булмаһа, атам йоҡо ҡалдырып, көндә икәү ҡаңғырып, аяҡ ҡулым талдырып. Йөрөмәҫ ине, һунар тип. Вал, әйҙә, булмаһа, ҡабырсаҡты асайыҡ, беренән әҙәҙләп, берәр тамсы әсәйек. Ҡандың тәмен беләйек. Урал, әйҙә берәр тамсы әсәйек, ҡандың тәмен беләйек. Ата үҙе тотамын, ҡан эсмәй үҫәмен. Егет булып үҫмәсә, төп йыланы белмәсә, әле күргән ҡанды мин ҡабырсаҡта эсмәме? Кеше еңәр үлемдән, унда килеп сыҡмаҫын, беҙҙе эҙләп тапмаҫын. Атам һөйләп бирҙе бит, инде ниҙән өркәһәм, ҡан эсә һуңлаһын. Елда Баймаҡ районы Талҡаҫ күле буйында үткән бәйге Урал батыр эпосының байрамына әүерелде. Данлы күлдә һыу ҡойоноу, Ирәндек тауына сәйәхәт балалар өсөн бик матур ял булды. Баймаҡ район мәғариф бүлеге Урал батыр эпосын һөйләп ҡалдырған Хәмит һәм Ғәбит сәсәндәрҙең туғандары менән осрашыу ойоштырҙы.
Баймак районында узган бәйгелә бик күп галимдәр катнашты. Урал Батыр эпосын башкаручыларның иң остаһы, Гран-при бүләген яулаусы, Елайыр егете Айрат Атаңголовтың сәсәндәр исә башкаруы бар халыкты хокландырды. Бердән бер көн еткәндә, карт менән карсык икәү ауларга киткәндә, Шүлгән, Урал икәүһе торлакта аулап калганда, аталары киткән һуң, байтак вакыт үткән һуң, Шүлгән уйлап торганда, кан эсүдән атаһы нык тыйганын белһә лә, эсә күрмән тиһә лә, Шүлгән Уралды димләп, былай дип әйткән ти, янды кыйып һунарлау комарлы эш булмаһа, һыуһаганда кан эсеү, тәмле нәмә булмаһа, атамдар йокы калдырып, көндә икәү каңгырып, аяк кулын талдырып, йөрмәс ине һунар дип, Урал әйде булмаһа, капырсаҡты асайык, һәр беренән аҙлап берәр тамсы эсәйек, ҡантың тәмен беләйек. Атам һүҙен тотамын, мин ул ҡанды йотмамын. Егет булып үҫмәйенсә, төп йыланы белмәйенсә, ысынлап та донъяла үлем юлын күрмәйенсә. Суҡмар алып ҡулыма һис бер йәндә һуҡмамын, элек һурған ҡанды мин ҡабырсаҡтан йотмамын. 2004 елда Урал Батыр эпосын ятлаган бәйгеселәр Иәнсура районының Йәмле төбәгендә Урта Муйнак ауылы янында палатка лагере ҡорҙо. Балалар 3 көн буйы барган ярыштарҙа тағы нығыраҡ дуҫлашты, яңы сәсәнһүҙ оҫталарын күрҙе. Урал Батыр 1000 йәшәр рух биреп, тереһеү бирккән был төбәк Көньяҡ Уралдың ожмаҡтай йәмле ерҙәре. Оло һәм кесе һүрәм һыуҙарын эскән, йырға-моңға бай халҡы Батыр аманатын тота. Иәнсура ҡыҙы Нургизә Иманғолова Гран-при яуланы. Күп иән тотоп һунарҙан, ата әсәһе ҡайтҡан ти, йола буйынса күмәкләп, табын ҡороп дүртәүләп, бар йәнде ботарлап, бар ашҡа ултырған, арала һүҙ сыҡҡан ти. Ашағанда уйланып, Урал былай тигән ти. Атай мына бейенде, ҡасып һинән боҫһа ла, йән аямай ҡасһа ла, һис ҡотҡармай тотҡанһың, барына бысаҡ һалғанһың. Беҙҙе шулай бер йән килеп эҙләп тапмаҫмы, беҙгә бысаҡ һалмаҫмы? Атаҡайым, уйласы, ҡулындағы һуйылға күҙ йүгертеп ҡарасы. Был һуйылда йәш булған, ҡабығынан әрселгән, осо башы йәнселгән, бөкһәң шартлап һынырҙа, ҡыу таяҡҡа әүерелгән. Һин китмәҫтән боронда, үҫкәнендә урманда, еләҫ елдә ялбырлап, япраҡтары елберләп, үҫкән ағас булғанды. Тамырынан аҡтарғас, ботағыны ботағас, балға булған ташыңдай, ҡошҡа сөйөр шоңҡардай, ҡан һурыусы һөлөктәй, һуҡҡан булған түгелме? Бөгөн ағамды үлтерһәң, иртән мине үлтерһәң, яңғыҙ тороп ҡалғанһың, ҡартлыҡ баҫып алғанһың. Кәкрәйеп, ботарға, арыҫланыңа менә алмай, һунарыңа сыға алмай, арыҫланың да көсөк тә, шоңҡарың да һөлөк тә. Барыһы астан тилмереп, күҙҙәренә ҡан һауҙырып, аз зарыҡҡан арыҫланың асыуынан уҡталып, билең бөгөп үҙеңде, ботоң ботса ботарлап, бырағытһа бер саҡта, үлем тигән яуызды ҡаршыларға торлаҡта, атай, тура килмәҫме? Бәйге тауыштары 2005 йылда Дәүләкән районы Асылыгүл буйында яңғыраны. Уларҙы башҡорт эпосы геройҙары Заятүләк менән Һыуһылыу сәләмләне. Һыуһылыу, мине ырыуҙаштарым көтә. 40 көн үткәнсе, мин һине килеп алырмын. Һыуһылыу, көт мине. Һау бул, Заятүләк. Һыуһылыу, көт мине. Һау бул. Иртән сәкәй тороп, бер ҡараһам, яңғыҙ сағы күренә.
кош кеуек. Күктүнен дә тұлпар, уйнайдыр, тедегененен тартһаң, буйлайдыр. Мәшһүр Урал эпосындағы Шүлгән Уралдың ағаһы, ул мына шу һауһылыуҙың атаһы минеңсә. Һәм шуға ла әйтәйек, беҙҙең бөтә мифология, ул мына шулыҡ манастар кеүек, икешәр-өсәр көндә башҡарыла торған дөйөм бер ҙур әҫәр булған. Бөгөнгө көндә, ҡыҙғанысҡа ҡаршы, уның мына ярсыҡтары тороп ҡалған. Бер ярсығы Урал эпосы булып һаҡланған, бер ярсығы әйтәйек, мына әлеге һауһылыу һәм Заятүләк булып һаҡланған, икенсе ярсығы Аҡбуҙат һәм башҡа. Дөйөм алғанда әйтәйек, беҙҙең шул тиклем мифтар менән бәйле урындарыбыҙ күп. Мына быйыл беҙ туҡтағанбыҙ икән ошо мәшһүр, әйтәйек, Шүлгән ҡыҙы, һауһылыуҙар һәм Заятүләктәр ерендә. Иншалла, икенсе йылы, башҡа йылдарҙа, башҡа мифтарыбыҙ менән бәйле урындарҙа үткәребеҙ дип уйлайым. Көсө еткән көсөҙгә, һис ҡылмаһа, әсенән тыуған бер рәүҙә, был донъяла үлмәһә, ер уттары, ағастары йолаға буйһонмаһа, үҙ миҙгеле еткәндә, көҙгө ҡырау төшкәндә, йәшеллек һис бөтмәһә, уян һымаҡ һәр йәнлек йылға 2-3 түлләһә, төндә йөрөп, йәшелдең барыһын да утлаһа, бүтән йәндәрен ҡаңғырып, ашарына тапмаһа, өйөр тупылып, ҡаҙ өйрәге аҡҡошы, шыбыр-шыбыр ҡойоноп, һыу өҫтәрен ҡаплаһа, ғүмрем бушҡа уҙа тип, ярым бушҡа туҙа тип, ерҙә шунда йыла тип, ҡойонорҙар, эсерҙәр, беҙгә тынғы бирмәҫтәр тип, шишмәләр ҙә сыҡмаһа, ерҙәге һыу тынсыһа, шул саҡта беҙ нишләрбеҙ? Һыуҙы ҡайҙан эсербеҙ? Емде ҡайҙан эҙләрбеҙ? Күп сағымда талпынып, аҫлыҡ, тарлыҡ күрһәм дә, күп зарығып йөрөһәм дә, ҡан эсмәй, ит еймәй, үләкһәнең күҙ майын, 3 көндә бер суҡмай, был донъяла тора алмам. Үлемде эҙләп биреүгә мин үҙемде бирә алмам. Эпос ул халыҡтың кем икәнлеген генә түгел, тап ошо ерҙә, әллә ҡайҙа түгел, тап ошо урында, әйтәйек, башҡорт өсөн Уралда борон-борондан ерегеп йәшәгәнлеген иҫбатларға кәрәк булған документ ул. Ул юридик көсөнә эйә булған документ дип иҫәпләйем мин. Ҡаҙ өйрәге аҡҡошо шыбыр-шыбыр ҡойоноп, һыу өҫтөнө ҡаплаһа, ерҙәге һыу тынсыһа, шул саҡта беҙ нишләрбеҙ? Ҡайҙан утты алырбыҙ? Һыуҙы нисек эсербеҙ? Башым һалып, яу асып, күп сағында талпынып, аслыҡ, тарлыҡ күрһәм дә, күп зарығып йөрһәм дә, мин ҡан эсмәй, ит еймәй, үләкһәнең күҙ майын 3 көндә бер суҡмай, был донъяла тора алмам. Үлемде табып бирергә мин һүҙемде бирә алмам. Һайыҫҡан, үлемдән ҡурҡыр йән булһа, ҡотолорға юҡ эҙләр. Төр йәйергә уйлаһа, илде генеп яй эҙләр. Тигән былар. Ҡоҙғон Һайыҫҡан әйткәнен, юлбарыҫта, ҡапланда, бүре бурһыҡ арҫланда, бары йыртҡыс хуп күргән. Асылыкүл буйына 300-ләп уҡыусы килгәйне. 55 команда ярышты. Эпосты тулыһынса ятлаған балалар һаны арта.
Ел һайын катнашып, ятлаган юлдар һанын арттырып килүселәр дә бар. 4-5 ел һайын рәттән катнашкан бәйгеселәр дә осрай. Нисек кенә булмаһын, Урал Батыр башкортча укыган авыл яки кала мәктәпләрендә бердәй өйрәнелә. Бөтәсе ихласлыкта. Күл буяу, яһалмалык, сәяси шапырыну ят уларга. Башкорт халык ижадына һәм милли характерына хас тыйнаклык, төплелек, образлы, кинаялы фикер кыйммәте алга куела. Урал Батыр эпосы буенча викторина бәйгеселәрнең әсәрне ничек аңлавын, башкорт әдәбияты һәм Башкортстан тарихы буенча белемдәрен күрһәткән яңа һынау төре булды. Аслыкүл буендагы бәйгелә Гран-при бүләге Тәтешле районынан Әлия Газизовага бирелде. Мин үлемде табудан һич тә куркып тормайым. Аны табып бирүгә һич сакта мин күнмәем. Карт булһам да был эштән мин бер үҙем баш тартам. Тагы тәп шуны әйтәм. Көсе еткән көсһеҙгә һич һунарлык кылмаһа. Әсәнән туган рәүдә был донъяла үлмәһә, ер уттары, астар, ялага буйһынмаһа, теҙеге ҡырау төшкәндә һис йәшеллек бөтмәһә, анда беҙгә ни файҙа? Әхияр Хәкимов. Урал Батыр эпосы берәүҙәр өсөн тарих, икенселәргә тел үрнәге, өсөнсөләргә сәнғәт әҫәре, дүртенселәргә милли идеологияны сағылдырған мәшһүр ҡомартҡы. 1995 йылда Урал Батыр эпосын яҙып алыуға 85 йыл тулы айҡанлы фәнни конференция үтә. 2003 йылда Урал Батыр эпосы һәм мифология бөтә Рәсәй фәнни конференцияһы була. Мифология менән йәнәш өйрәнгәндә Урал Батыр эпосы башҡорт мифтарының башланғыс мотивтарын туплаган эпик әҫәр булараҡ бик күп яңы фәнни асыштар яһарға форсат бирә. Күренекле ғалимдарыбыҙ Фәнүзә Нәҙершина, Әхмәт Сөләйманов, Салауат Ғалин, Дамир Вәлиев, Салауат Ғәлләмов, Рөстәм Рәжәпов, Рәшит Шәкүров, Йыһат Солтановтар эпосты фәнгә һәм халыҡҡа яҡынайтыу эшендә ҙур көс һала. Бына һеҙгә 2 юл. Һулға китһәң юл буйы, уйын көлкө төн буйы, ҡайғы этлек күрмәйенсә, барлығында белмәйенсә, рәхәт йәшәй байманда, бүре һарыҡ яланда, төлкө тауыҡ урманда, бергә йәшәп дуҫ булып, самрау ҡошҡа баш эйеп, ҡан да эсмәй, ит еймәй, һис үлемгә юл ҡуймай, йәшәп килгән бер ил бар. Яҡшылыҡҡа яҡшылыҡ ҡыла торған йола бар. Уңға китһәң юл буйы, илау һыҡтау йыл буйы. Яуызлыҡта дан алған, батшаһынан, башҡаһынан, ҡайғы этлек күреүсе, ҡанлы йәшен түгеүсе, ҡатил батша ере бар. Тау-тау кеше һөйәге, ҡанға батҡан ере бар. Йыраҡ илдән килгәнһең, егет изге икәнһең. Ай, егеттем, белһәң һин, беҙҙең илдә булһаң һин. Ҡатил батша, аҡһаҡал эштәренә күрһәң һин. Ауырыу-һыҙлау күрмәйсе,
Үлем барын білмейсе, қатын қылды, иратты, айырмайсы еш қартты, арударын хайлатып, аяқ қолын бейлетіп, елді бір қат ейдіра, арайына алдыра. Қызы хайлай егіттен, өзі хайлай қыз қырқын, қалғандарын тағыла, ақақалдар қарайдар, өздеріне хайлайдар. Қалындарын аямай, қанлы ешке қарамай, қызын көлге алдыра, ерін отқа яндыра. Ата өсін, өзі өсін, ақақалдардан өсін, елда бір қат тәңір өсін, қанлы құрбан ұлсыра. Мына менде 10 бала көрген әсә дүнияла. 4-тін хайлап алдылар, 5-ін көлге аттылар. Қартым жүрегі хыдлап, қарап тұрып түзмәні, нишлеріне егмәні. Ен асудан оқталып, баланы қызғанып, қақалған тылды. Мескен кейім, шул күнде көз алдымда өкетіп, тірілі ерге көмілді. Кенеге балам қалғайны, қақалдар келгейні, алам деп әйткейні. Бала бауыр болғанға алып қастым орманға. Бекзей әзәлі бала, қасқан ират көп бұнда. Барала қан илап үйірі қазып орманда. Егі изге екенің, ерақ елден келгенің, ары барма, қайт бұнан, қанлы ерге келгенің, яуыз елге келген. Qırğızların Manas degan maxsus sektorlari var, bölüklari var. Bir türküm galimler öğrenirler. Bizde әле belki Tarih Dil hem Edebiyat İnstitutu bazıhında ayrım bölük asıp, Ural Batır bölüge degan bölük asıp, onu maxsus öğrenip turgan galimlerdi, yaş galimlerdi terbiyeleri kerak dep oylayman.
Катил батша асылдан, ни әйтергә белмәйсе, уйлап нитеп тормайсы. Қан һыраган икән был, йән һөрәгән икән был. Һарайымды күтәргән, үгеҙемде килтерең. Үгеҙ ҡылыр ҡылыҡты, һеҙ, батырҙар, тик тороң. Тигән һүҙен ишеткәс, бары халыҡ ҡурҡҡан ти. Уралды бары ҡыҙғанып, әрәм була егет тип. Халыҡ күҙ йәш түккән ти. Атаһына ялбарып, ҡыҙы ла килеп еткән ти. Атаҡайым, ҡуйсәле, юҡҡа әрәм итмәле. Миңә биргән антың бар, кейәү һайла үҙең тип. Миңә биргән һүҙең бар. Был егетте һайланым, кейәүем тип уйланым. Һөйләшергә егеттең һис яйына ҡуйманым. Атаҡайым, ҡуйсәле, юҡҡа әрәм итмәле. Тейеп ҡыҙы әйтһә лә, ҡанлы йәшен түкһә лә, ҡыҙы һүҙен алмаған, ҡыҙ яйына ҡуймаған. Үгеҙҙе тырнап, үкереп, шылағайын ағыҙып, тауҙай үгеҙ килгән ти. Урал алдына килеп, ҡарап баҫып торған ти. Егет ергә атмамын, сиреп туҙан булғансы, елгә осоп бөткәнсе, мөгөҙөмдә ҡаҡлармын, тип Уралға әйткән ти. Мин дә әрәм итергә, үгеҙ һине тырышмам, яфаланып, көс түгеп, һинең менән сайҡашмам. Донъяла һин кешенән, көслө юғын танырһың, үҙең түгел тоҡомоң, кешегә ҡол булырһың. Тигән һүҙгә үгеҙҙә асыуланып ынтылған, мөгөҙөнә алырға, Уралға ул уҡталған. Дүрте берҙән уҡталып, йәбешкән ти батырға. Урал тотоп береһен олаҡтырған батшаға. Ҡалған өсөһөн бер юлы ярандары алдына. Ер һелкенгәндәй булған, ярандар да, батша ла, олаҡтырған батыр да талҡанға ҡалған ти. Күҙҙән ғәйеп булған ти. Ҡан илаған әсәләр, һыҡтап торған аталар, ҡулы бәйле балалар бары быны күргән ти. Ябырылып Уралдың бары янына килгән ти. Тәңре бирмәҫ ярҙамды, беҙгә егет атҡарҙың. Ил ҡаплаған яуыздың, утлы яуын аҡтарҙың. Инде егет нишләйек, ниндәй бүләк бирәйек, ниндәй бүләк бирәйек, ни тип әйтеп ҙурлайыҡ, Дан киткән шүлгәндә, осраған ти бер ҡартҡа. Ни эҙләүен был яҡта, килгән саҡта юлында, осрағанын бер ҡартҡа, барын һөйләп биргәс тә, был ҡарттағы шүлгәнгә, эсер йәшермәй, эс тартмай, былай тип әйткән ти. Һин осраған ул бабай, минең ҡустым булыр ул. Минең менән бер илдә тыуып үҫкән ине ул. Уның йөҙө хәҙер ҙә ап-аҡ һаҡал сал ҡарттыр. Саҡ йәнене асрарҙай, үҙе ҡаушау ябыҡтыр. Бына мине күрәһең, бер егеттәй тиерһең. Уны ҡустым тигәнгә, был ҡарт алдай тиерһең. Уның сере шул егет, шуны яҡшы бел егет. Беҙҙең илдә бар кеше лә, өлкәне йәнәйеше лә, барыһы ла туғандай, бер әсәнән тыуғандай. Илде талап йөрмәҫкә, кеше ҡанын ҡоймаҫҡа, ил ынйыһын йәшереп, ергә күмеп ҡуймаҫҡа. Ҡыҙға әсә булғанды, хур әсә тип кәметеп, балаларын һыуға атып, унда юла ҡылмаҫҡа, тигән илдең анты бар. Ҡустың шуны тотманы,
Көсі еткән яндардың барын қырды туқманы, қайратты ашаны. Шуға уны бұл илден тауып үскән ерінен, бүтәһелә бірлікті ситкә қауып ташланы. Хәзір илдән ярақта, үҙе яшәй тарлықта, ғұмыры үтә зарлықта. Шуға уның төс башын үлем қартлы қапланы. Килгән үҙе җиткәс, шүлгән эште аңлаған. Был илде барып күрергә, ни барыны белергә, карттан юлды һораган, карт яшермәй һөйләгән. Мирас Иҙелбаев. Урал Батыр эпосын ятлаган балалар ғүмергә етерлек аң белем туплай һәм ата-бабаларның рухын яңырта. Археология немәне аңлата? Мына дөнья галимдары шул борынгы Египет, Мысырның тарихын археология аша төҙөгәндәр. Мына хәҙер ниндәй генә Мысырның борынгы тарихы булмаһын, 4000 ел беҙҙең эрага тиклем. Беҙ аны хатта йыллап түгел, һәр йыллап та беләбеҙ. Аны бөтәһе лә археологтар эшләгән. Шуға ҡарата беҙ Башҡортостанда хәҙер инде Урал эпос мәктәбен төҙөгәс, беҙҙең үҙебеҙҙең милли мифология һәм фәлсәфә мәктәбен төҙөгәс, беҙгә бик көслө археология мәктәбен төҙөргә кәрәк. Сөнки мифология белән археология ҡул бара. Ил күрергә сыҡтым мин, ер ҡошонан түгелемен, йәшәй торған илем бар, илһеҙ етем түгелемен. Күккә осоп йәрҙеләп, айҙы ҡояшты күҙәләп, үҙенә йәр һайлаған, икеһен дә арбаған, бар ҡоштарға баш булаған, Самрау тигән атам бар. Ике балаһы булған, балаһы ла үҙе лә һис ауырып күрмәгән, һис береһе үлмәгән. Әле лә батша атайым, ебәрегеҙ мине, илемә мин ҡайтайым. Йәншишмәнән һыу алып, әсән тәнем йыуҙырған, үҙ нурына һуғырған, барығыҙға билдәле, ҡояштың әсәм бар, ебәрегеҙ мине. Йәншишмәнән һыу алып, әсән тәнем йыуҙырған, барығыҙға билдәле, үҙ нурына һуғарған, ҡояш тигән әсәм бар, ебәрегеҙ мине, илемә мин ҡайтайым. Йәншишмәнән һыу алып, әсәм тәнем йыуҙырған, барығыҙға билдәле, үҙ нурына һуғарған, ҡояш тигән әсәм бар, ебәрегеҙ һеҙ мине, атам бар бер табыр ул, килеп яулап алыр ул. Самрау тигән батшаның, һомай тигән ҡыҙымын, алтын сәсем тарҡаһам, нурға илде күмәмен, көндәҙ ергә нур һибәм, кисен айға нур бирәм, ебәрегеҙ һеҙ мине, илемә мин ҡайтайым, Йәншишмәнең һыу юлын һеҙгә әйтеп китәйем. 2003 йылдың ноябрь айында Баймаҡ ҡалаһында Урал Батыр эпосын башҡарыусыларҙың халыҡ-ара сәсәндәр бәйгеһе үтә. Балалар да, өлкәндәр ҙә ҡатнаша, сит өлкәлә йәшәгән сәсән һүҙ оҫталары ла саҡырыла. Төп маҡсаты эпосты башҡарыу оҫталығын күреү. Әбйәлил районынан билдәле һүҙ оҫтаһы Хәнифә Сәсән Әбүбәкирова иң оҫта башҡарыусы тип табыла. Берҙә бер көн дүртәүләп былар ауға киткән ти. Күп ерләрҙе үткән ти. Күп йән алып, шатланып, былар ауҙан ҡайтҡан ти. Аулап алған ҡоштарҙың, бейләп һалған йәндәрҙең араһында бер аҡ ҡош, аяғны бейләгәс, башын ҡырҡып ташлаған, сағыны ҡайрағас, ҡанлы йәшен түккән ти, үҙ зарыны әйткән ти. Ил күрергә сыҡтым мин, ер ҡа
башынан түгелмен, яшәй торган илем бар, илһеҙ етем түгелмен. Ерҙә һис кем тыумаҫтан, берәү аяҡ баҫмаҫтан, ҡуш булырға йәрләп, берәүен тиң күрмәгәс, күккә ашып йәрләп, айды ҡояшты күҙләп, үҙенә йәр һайлаған, икеһен дә арбаған, бар ҡоштарға баш булған, самрау тигән атам бар, ике балаһы булған, балаһы ла үҙе лә һис ауырыу күрмәгән, үҙҙәре лә балаһы, һис берәүһе үлмәгән. Шундай данлы атам бар, әле батша атайым, ебәрегеҙ һеҙ мине, илемә мин ҡайтайым. Мине бүлеп ашап та, сәйнәп мине йотоп та, барыбер аш булмаһын, аш булып мин һеңмәмен. Йән шишмәнән һыу алып, әсәм тәнем йыуҙырған, барығыҙға билдәле, үҙ нурына һуғарған ҡояш тигән әсәм бар. Ебәрегеҙ һеҙ мине, атам барыбер табыр ул, килеп яулап алыр ул. Самрау тигән батшаның, Һомай тигән ҡыҙымын. Алтын сәсем тарҡаһам, илде нурға күмәмен. Көндөҙ ергә нур һибәм, кисен айға нур бирәм. Ебәрегеҙ һеҙ мине, илемә мин ҡайтайым. Йән шишмәнең һыу юлын һеҙгә әйтеп китәйем. Тигән һүҙҙе ишеткәс, Йәнбирҙе ҡарт менән Йәнбикә ҡарсы улдарына кәңәш иткәндәр ди. Шүлгән һаман ҡоштоҡ ашау яғында, Урал уны ҡотҡарыу яғында булып талаш киткән ди. Урал ҡошто тартып алғанда, ситкәрәк алып барып ҡуйған. Хәҙер тамаҡланам да, атай әсәйеңә алып барып ташлайым. Тип тамаҡланға ултырған икән, ҡош һау ҡанатынан өс ҡауырһынды алып, яралы ҡанатындағы ҡанға буяп ергә ташлаған икән, өс аҡҡош килеп күтәреп алғанда киткәндәр. Йәнбирҙе ҡарттар йән шишмәнең урынын һорай алмай ҡалғанға үкенгәндәр. Улдарына ҡоштар ҡарап осҡан яҡҡа ҡарап, күҙ янмайса барырға, йән шишмәнең урынын табырға. Әгәр ҙә юлда үлем осраһа, башын ҡырҡып алып ҡайтырға ҡушып, ике улын ике орҫланға мендереп, олатып ҡалған ти. Урал батыр эпосын ятлауы еңелдән түгел. Уны уҡып сығыу өсөн генә лә күп ваҡыт, тейешле белем, әҙерлек кәрәк. Эпостың йөкмәткеһе ҡатмарлы, тәрән мәғәнәле ваҡиғаларҙы һөйләй. Унда сағылған осор бик боронғо. Ерҙә тормош барлыҡҡа килеү, яҡшылыҡ менән яманлыҡтың, яҡтылыҡ менән ҡараңғылыҡтың көрәше сағыла. Был мәҫәлдәр донъя тарихи фәлсәфәһе нигеҙендә, Библияла һәм Ҡөрьәндә лә яҙылған. Әҙәм менән Һауаны йылан Алла тыйған эшкә этәрә. Урал менән Шүлгәнде лә шул уҡ йылан йоланы боҙорға, турһыҡтағы ҡанды эсергә ҡоторта. Ошо гонаһты эшләгәс, йоланы боҙғас, кешеләргә үлем ҡурҡынысы янай башлай. Әҙәм балаһы үлемһеҙлеккә хоҡуғын юғалта. Ерҙә бөтөнләй икенсе, ауыр һәм буталсыҡ, көрәш, ҡанғыйыш менән тулы тормош башлана. Изге йоланы боҙмаған, ата һүҙен, йәғни Алла һүҙен тотҡан Урал батырҙың ысын пәйғәмбәрҙәрсә үҙ иңенә бөтә ауырлыҡты алып, үҙ ирке менән халыҡ өсөн ҡорбан булыуын һөйләй эпос. Беҙҙең ата-бабаларыбыҙ, башҡорт халҡы, борондан хаҡ дин юлын, ысын иманды белгән, Аллаға яҡын булған. Урал батыр эпосының йөкмәткеһе ошоно иҫбатлай. Был ҡобайырҙы донъяуи әҫәрҙәр менән йәнәш ҡуйып, өйрәнәһе лә өйрәнәһе.
Яныңа килеп йетмәне. Азак һүзең ишетеп, күңелемде басманы. Кош тынымда һалмай, Humay ismim qalhalı, kişiler kuş diyelim. Kuş tınımda halmayın. Bağlam buğaq bulur, yinin kerhid oyunday, төсі бұлақ bulur. Біздің Ғабиса Сәнібет Урал Батырды сөйлеген вақытта бір орында тоқтала екен, сол тоқтаған жерінен түгіл үр яңынан башлап сөйлер болған. Бір вақытта алып айтайық тоқтамаған, тоқтамайынса баштанып адаққа текілмей сөйлеген. Һәм Буранғұлов сұраған вақытта неше бұл айтып яңынан сөйлеген дегенде, мен аның ісінде яшайым, бүтенсе бұлдыра алмайым. Инде сақ қына бүлдірәләр, мен ул дөньянан сағам дип әйтә бит инде. Мына шундай сөйләүселәрде булдыр кирәк. Сөйләгән вакытта ул ысынапта шуның исендә яшәһен. Һәм мына шунлай өстәп әйтергә кирәк, Буранғолов ошо эпосты ялып алган вакытта 1905 елда ул битәгә билдәле бит инде. Ғабит Сәсәнгә рәхмәт йөзеннән үзенең ошо илгә дип йөргән атын бүләк итеп киткән. Яныңа килеп йетмәнем, авызымдан үпмәнең, ни әйтерһең белмәем. Кыз булып кемгә карайым? Humay исемем калһала, кешеләр кыз тиһәлә, куш тынымды һалмайым. Һиндәй батыр таба алмам, батырга әсә була алмам. Акбудаттың Булатка батыр һайлап бирә алмам. Инде нисек итәйем? Үзең сапкан юлыңа, дәюдән өйгән тавыңа, күрең казып күмәйем, изге теләк теләйем. Ил күрергә сыктым мин, ер кошунан түгелмен, яшәй торган илем бар, илһез етем түгелмен. Ердә һич кем тыумастан, берәү аяк басмастан, куш булырга яр эзләп, ердә һич кем тапмагас, бүтән яндан һайларга берәүен тиң күрмәгәс, күккә осып яр эзләп, айды, кояшты күзләп, үзенә яр һайлаган, икеһен дә арбаган, бар коштарга баш буган, Самрау дигән атам бар. Урал Батыр эпосын дөнья кимәленә сыгарырга вакыт. Ул башкорт халкының бөтә дөньяга бүләге. Сителгат инглиз телендәге китаптарда сыгарһындар инде. Ул безнең менә кәштәләрдә бизәп кенә тормаһын инде. Чөнки без үзебез башкорт телендәге хәле безгә итә, без аны укыйбыз, аңлайбыз. Әмма ошо бик күп матди акса ягынан сыганак акса түгеп сыгарган бул китапты без беренче Türk Soy аша бул һәм башка оешмалар аша, ЮНЕСКО аша сителдәге Европаларга, Америкаларга китапханаларга, үзәк китапханаларга таратагын. Бүген Урал Батыр эпосы 7 телдә – рус, инглиз, төрек, француз, венгр, фин, абхаз телләренә тәрҗемә ителгән һәм басылып сыккан. Иң тәүдә рус теленә тәрҗемә итүче кеше хөрмәтле язучыбыз Әхияр Хәкимов. Газим Шафиков тәрҗемәһендәге русса басмаһы 70-нче елларда дөнья күргән. Среди добычи птиц и зверей была лебедушка. И когда вдруг нависла над ней беда, когда над бедняжкой нож занесли, чтобы голову ей отрубить, кровавые слезы у ней потекли. Умолять она стала просить. Летела я, чтобы мир посмотреть, неземное создание я. У меня есть страна своя, не сирота, одинокая я. Когда еще никто не рождался, никто ногами земли не касался, нельзя было друга себе найти, подругу на жизненном пути. А среди прочих существ живых души моей не было дорогих. Отец мой, Самрау, повелитель птиц, ища себе ровню, ринулся ввысь, туда, где солнце сияет с луной,
Обоим стал он одной судьбой. Было 2 детей у него, и сам отец, и дети его про болезни и не слыхали, жили извечно, не умирали. Отец мой поныне царствует там, я с мольбой обращаюсь к вам, отпустите в родные края. Если же станете есть меня, по кускам меж собой делить, не смогу я пищей вам быть. 2003 елда Урал батыр эпосы һәм мифология бөтә Рәсәй фәнни конференцияһы алдынан эпик ҡомартҡыбыҙҙың өр-яңы баҫмалары донъя күрҙе. Китап нәшриәтендә һәм информ реклама нәшриәтендә эпос бер юлы 3 телдә. Башҡортса һәм рус, инглиз телдәренә тәржемәһе менән бик матур китаптарда баҫылды. Башҡортостан мәғариф министрлығы һорауы менән эпостың балалар өсөн һүрәтле махсус баҫмаһы ла әҙерләнде. Я считаю, что как раз пришло время для того, чтобы издать массовым тиражом эпос «Урал-Батыр». Для чего это нужно? Для того, чтобы массовый читатель ознакомился с ним наконец, посмотрел, что там внутри, какие происходят действия. А когда этот человек заинтересуется этим, он тогда обязательно прочитает и перевод Газима Газизовича, и обязательно прочитает перевод господина Шапикова, и обязательно вернется к башкирскому исходному тексту, потому что, ну вы знаете, да, я сам один из таких башкир, которые очень, как бы, еще что-то понимают, но говорить, значит, как бы стесняются, затрудняются, да, и вот, и кроме того, здесь ведь есть еще и экономическая сторона дела. Значит, скажем, у нас в Башкортостане живет 4 миллиона человек. Это где-то 1 миллион семей. Неужели каждая семья, неужели вот как бы для своего ребенка эту книгу не купят для того, чтобы она была в доме? Ведь это книга, которая должна быть в доме. Вот каждое выступление здесь вот присутствующих, оно говорит о том, насколько это нужная и важная книга. Своими глазами видели все вы. Дивы толпою вошли в мое чрево, и каждое сердце мое терзало. Силы покинули руки мои. Вот что, народ мой, тебе я скажу. В омутах и в глубоких озерах коварные дивы будут лежать. Будут и дальше они упорно вашу утробу проползать. Мстить эти чудовища будут вам. Будут гоняться по вашим следам, чтобы каждого смерти предать. Не пейте воду из тех озер. Ждут вас болезни там и мор. Злодеям поблажек не давайте. Возле озера не застревайте. Против дивов, начав войну, очистив наши озера от них, помог обрести я земную страну. Для тех, кто людям враг и злодей, избавить старался я людей. Yet on some consideration he began inciting Euro, and he spoke to him in this wise. Should it really be no pleasure to slay living and hunting? Should blood really be not to drink? And our father and our mother would not give up their night's sleep, sparing neither time nor effort. Tired and exhausted would not day by day go out hunting, leaving us to ourselves here. If I'm not mistaken, Euro, let us take blood-filled muscles, and from each let's take a little. Let us know the taste of blood now. Мне повезло в том, что французская традиция перевода как раз-таки рациональна. Она базируется на как можно более точной передаче смысла, даже в ущерб форме. À une époque très ancienne, il était un endroit entouré de mer de 4 côtés, où les gens ne venaient pas, ne posaient pas de pied, personne ne connaissant l'existence de la terre ferme dans ses environs. Là-bas vivait jadis un vieux nommé Yambirde, avec une vieille nommée Yambika. Où qu'ils allassent à cet endroit, le chemin leur était ouvert. Ce vieux et cette vieille avaient eux-mêmes oublié d'où ils étaient venus là-bas, où étaient restés leur père et mère, leurs terres héros. Башыгым дырмамиш, сыртына едердік мәсин, Куладыпы безгибе севрелтен, елисины кыстырыян, Шахин гогуздар богур, епил севритуй паклы, Сарымсак геби агызлы, кысыр йылан бугазлы, Типе сечив тинады куру, типели буркут кирпикли,
Бойпы bir kila, sivri kamış kulaklı, aldur kurt gozu gibi, goz bebe gibi kızartır. Kuşsa kuş gozu yelip, arkasında toz kaldırır, akbuza durmaktaymıştı. Ey dökdüğüm yer, otaları durduğum yer, dört ayaklı canavara, ювы олов durduğum yer. Только тот перевод хорош, который является переводом стилевым, переводом смысловым, переводом художественно-поэтическим. Потому что любой другой перевод, когда мы переводим денотативное, так сказать, предметно-логическое содержание, но не переводим атмосферы, не переводим чувства, не переводим стиля, для меня не является переводом. Я склоняюсь к той точке зрения, которой склонялся и Корней Чуковский, когда говорил, что рабственный, точный перевод есть самый неточный из всех переводов. In the days of old, they say so, was a land unseen, unheard of. On the four sides, by the waters, was the desert land surrounded. There, the foot of man stepped never, but for Jan Birde, an old man, and old Jan Bike, his woman, in that land, the only people. Until roads were open to them, they forgot where they came from, where lived their native country, where they had left their parents. Strangely, that escaped their memory. And they were the first comers, the first settlers on that island, with no living soul all over, two of them, until the woman bore two sons unto her husband. Shulgan was the elder son's name, and the younger one was Ural. They saw none of other people, living four of them together, unconcerned about household, unconcerned with pots and kettles. They did not bake, hung no copper. They was how they all subsisted, and they knew no ailment, no death, and they used to say, "We're bad death ourselves to every living thing." Эпостарда ичегерәк моторрак итеп төрк халкына иткерергә, был томдарға берилгән мөмкинлекте файдаланып, бергәләп шул кертергә дигән уйдабыз. Әгәр дә бездә менә шундай бүлектәр булдырылса, безнең дә битендә егетләр, кызлар Төркияле менә укып кайттылар, әлеге вакытталар күбе төркчә яхшы беләләр, әмма диплом алып кайткандар эш юк уларга. Тик Türk тіліне генә тип әйтмәм, башка телдәргә менә телдә белүчеләр безнең байтак, тик хөкүмәт тарафынан ниндәйдер ярдәм булып, техник яктан ярдәм күрәтә бу, әлбәттә менә компьютерлар хәзер кирәк, интернет безнең гарәп теле белгечләре бар бит, шулай фарсы. Şık önceden mi yılmış, Jan Birde kendisi mi yapmış, bir süre varmış orada, türemi olup kalmış. Yırtıcı hayvan yakaladıysa, hayvan erkek olsa, karı kızca ikisi başını şirinleyip yemiş. Şülgen ile Ural'a, iti ile arslana, dağın ile bala başka gövdesini bırakmış. Yırtıcı hayvan yakalayınca, hayvan deşi olunca, karı kızca ikisi yüreğini seçmişler. Ölen Yemen can yakalayınca kara sülük takmış. Sülüğünden sürdürüp kanı işerek yapmış. Ulan büyüyüp yetinceye dek, kendisi avlanıncaya dek, baş yüreğini yemekten, susayınca kan içmekten, oğullarını men etmişler. Yasak demişler.
Закирьян Әминев. Урал батыр дөньяның 5 өлеше, 4 ягы һәм уртаһы булуын белә, һәм был гараш борынгы халыктарга хас. Егет, һүҙең тыңланым, эсереңдә аңланым, шулайдыр дип уйланым. Мин бер батша кызымын, кыздарының ҙурымын. Егет, уйың уй булһын, бер зур майдан ҡырайым, батырлығыңды һынайым, шунда данын күрәйем. Бузатым бар йыраҡта, әсәң биргән бүләккә, майданыма шул килер, батыр булһаң, ул белер. Майданымда бузатты, ҡулыңа алып менәлһәң, эйәренең ҡашынан булат ҡылысын алалһаң, шундай батыр булалһаң, буҙым бүләк ҡылайым, атама әйтеп туй яһап, үҙеңә яр булайым, тип яуап биргән ти, шүлгән быға күнгән ти. Республика — это же ее национальная святыня. Это, в общем, ценность в масштабе мировых памятников. Пока еще все можно спасти. Но если и дальше вот такое состояние будет, это грозит полностью уничтожением живописи на первом этаже пещеры. А она очень интересна. Там, кстати, вот верхняя лошадка, у нее сверху, вы знаете, какие-то еще фигуры такие. То ли лесенка, вот археологи думают, что это такое. А может быть, это стилистическое изображение крыла. Вот, пожалуйста, вам еще палеолитический акбузат. Омай майдан йыганты, акбузын сакырганты. Күк-күкрәп, шау килеп, ерҙә дауыл күптарып, тау-таш ҡаяҡтарып, бөтәнгә шым һалып, йондоҙ һымаҡ атылып, акбуз тупар атлығып, күктән килеп төшкәнти, һымай һыу алдына килеп башын әйгәнти. Акбуз шунда туҡтаған, бөтә майдан һоҡланған, һыртына эйәр һалынғанти. Эйәренең башына алмас ҡылыс тағылған. Эйәрәнең ҡашы алтын, йүгәненең башы алтын. Ҡолағын беҙҙәй ҡаҙаған, ялын ҡыҙҙай тараған. Баш күнәктәй танаулы, һарымһаҡтай асаулы, ҡарсыға түш, тар бүйөр, еңел текә тояҡлы, ҡуян күҙле баҡыр күҙ, ҡыҫыр йылан тамаҡлы, урайы ҡуш, яңағас, муйындары бер ҡылас, ҡайғыр бөркөт ҡабаҡлы, текә баҫып, баш ташлап, йылғыратылап, бышҡырыр. Ҡолаҡтарын ҡайсылап, алан-йолан ҡараныр. Алғыр бүре күҙендәй, күҙ бәбәген сылатыр. Ауыҙлыҡ сәйнәп ярһыуҙан, ауыҙҙарын күпсетер, елһә ҡоштай елпенеп, артында саң уйнатыр. Осраған бер кешене хайран итер, уйлатыр. Бына ошондай акбуҙ ул, күҙ күрмәгән ят буҙ ул. И пещера эта достойна, конечно, того, чтобы ее и охранять, и заботиться о ней, и чтобы ее показывать. Обязательно надо, чтобы народ видел, показывал эту красоту. Дело в том, что сейчас экскурсионный процесс идет, люди ходят, а обустройства никакого нет. Это первая проблема. Вторая проблема – вода идет по стенкам, микроклиматические воздействия идут, большое количество туристов идет. Начинается их разрушение. Нигде в мире вот такую прекрасную палеолитическую живопись не показывают широкому туристу, понимаете? Делают макеты, делают даже муляжи пещеры в натуральную величину. Лучший вариант – мы можем показывать саму пещеру. Этот прекрасный портал с голубым озером, который, ну, действительно пленительная картина и восхитительная это все. Грандиозность, в общем, человека здесь покоряет. Но при этом совсем не обязательно вводить самые потаенные глубокие части. Так много людей, чтобы они вот своим дыханием, температурой, светом воздействовали на эти рисунки. Надо сделать в ближней части пещеры хорошие факсимильные копии, с тем, чтобы народ мог смотреть и не только рисунки первого этажа, рисунки второго этажа. Здесь можно сделать вертикальную часть маршрута, чтобы люди поднимались к потолку, осматривали вот эту галерею вниз
когда человечки там кажутся, вот понимаете, маленькими муравьишками. Все это можно организовать. Тогда посетители не будут ходить по колено в грязи, разносить эту грязь по пещере. Это же ведет и к засорению, к микробиологическому, понимаете, засорению пещеры. Все это скажется на рисунках. Вот очень интересное такое совпадение. В одном из залов мы видим белые красивые натеки на стенке, напоминающие этого вот крылатого коня. А в другом месте виден красивый большой фигурный натек, это спелеологи называют люстрами. Но если присмотреться, то прекрасно видно под одним углом дракон с открытой пастью страшный. А если посмотреть сбоку, то мы видим профиль красивого человека с бородой, с бровями, с шевелюрой хорошей. Вот это и есть, наверное, тот самый подземный царь Шульган. Так что, видите, наверное, корни в природе. Yelde kılıp yetmezsey, dağdan taştan ürkmezsey, yigitten bütendi, udunettin kurmezsey, tiphe dağdaş sırgıtırıp, sapha dingez yararday, ağırlıkta tarıkta, yine yurdaş bulurday. Kükte tuvup kükte ütken, yerde tıkım gelmegen, ezrekenin düyüğü, min yıkılıp tutmagan, eseyimden birilgen, dünyaları yüreğim, üzem giygen yigitke, dire kırgan bülegi. Рөстәм Рәҗәпов. Эпос тере шишмә һәм таш кая. Ул мәңгелек исендәге мизгел. Урал батырдагы образдар бер кемдә лә битараф калдырмай. Әҫәр сәнгатьтә төрле яклап яктыртыла. Башҡорт дәүләт ҡурсаҡ театры Ғәзим Шафиков пьесаһы буйынса Сәсән йыры спектаклен уйнай. Урал менән Шүлгәнгә йән биргән, уларҙы үлемдән ҡурҡмаҫ батыр итеп үҫтергән Йәнбирҙе менән Йәнбикә, мөғжизәле Йән шишмә, ҡанатлы Аҡбуҙат, мәшһүр ҡош батшаһы Самрау, уның ҡатындары Ҡояш менән Ай, ҡыҙҙары Һомай менән Айһылыу, Уралдың улдары Иҙел, Яйыҡ, Нөгөш һәм Һаҡмар. Башҡорт мифологияһы һәм донъяуи ҡарашы күптәрҙе ҡыҙыҡһындыра бөгөн. Мен 1994 йылда Башҡортостан Мәғариф министрлығы һорауы буйынса рәссам Рафиҡ Мырҙашев Урал батыр диафильмы өсөн һүрәттәр төшөрә. Улар Башҡортостан телевидениеһы аша күрһәтелә. Урал батыр эпосы һәм мифология конференцияһында ҡуйылған картиналар күргәҙмәһе балаларҙың рәсемдәре әҫәрҙең йөкмәткеһен асырға ярҙам итә. Һәр рәссам
бұл эпоска қойылар алдынан бик көп ойланырға тиіс. Чөнки иллюстратор формасында гына түгел, рәссам рәвешендә бұл темаға килергә кирәк. Янбикә менән Янберді ул һәр рәссам өсендә, һәр иҗади кеше өсендә изге категориялар, изге кыйммәтләр. Бұл ике образды мен һүрәтләргә тырыштым, ниндидер алтын формасында итеп. Чөнки алтын мәңгелек материал, бұл эпос, Урал батыр эпосында да мәңгелек темаға бик еш кузгалтыла. Шуға интектор мына алтын формасында ла, һәм дә элекке елдардан, элекке буатлардан килгән, ниндидер вакыттан купкан материал менән төсләргә тырыштым инде. Yıl huşkan Tiural, utqa türgə birməgən, qıyıq yahab бар kişi, huğa batıb ölməgən. Ural ayauğı toğuşub, deyivdərdi qırğan ti, şul saqlaular ölgən ti, kingdingizдің üstündə tau barlıqqa kilgən ti. Gün huşkan Tiural, tün huşkan Tiural. Qatı yauı barğanda, deyivdərdi qırğanda, Әзрәқәгә тап булып, алышкандар ти булар, булышкандар ти булар. Yığılған, имәніз дур кәүдәһе, һыуҙы урталай бүлгән, халыҡҡа менеп торарға, йәйрәп хәл ярға, зур бер яман тау буған. Урал алға сапҡан тей, аты диңгеҙ ярған тей, аты барған урында, һыу алмаҫлыҡ юл булып, зур тау ҡалҡа барған тей, һыу эсенән бары халыҡ шунда сыға барған тей. Баймак районы 2-нче Иткыл авылынан билдәле тарих укытучысы Дәүләтбай Ибраһимов Хәмит Сәсән Әлмөхәмәтовтың шәҗәрәһен төҙөгән. Башҡортостан Республикаһының Хәмит Сәсән менән ҡыҙыҡһыныуы беҙҙең өсөн бәхеттәрҙең бәхете булып тора. Менә күрәһегеҙ, Хәмит Сәсәндәрҙең ейәндәре, ейәнсәрҙәре менән тора мин. Хәмит Сәсәндең, тимәк, 2 улы, бигерәк тә Аллаяр, Килдияр. Мына бүгінгі көндә Килдиярдың тұқымдары бик күп килгән. Тимәк, Килдиярдың ейәнсәре, ҡыҙы, бына тора Сәлимә Килдияровна, Алтын Килдиярыш, тимәк, бүгінгі көндә юҡ инде. Шулай да ул беҙҙең күңелдә бик ныҡ хәтерҙә ҡалған. Сөнки беҙ аны лирик шағир тип атай торғайныҡ. Урамда китеп ултырғанда ла шаяртып, Алтын Хужағай берәй шиғыр сығар әле тиһә, кешегә әселе, төрткөлө һәм башҡа һүҙҙәрҙе көлкөлө итеп, шиғыр сығарып китә торғайны. Хисле, шиғри күңелле Хәмит Сәсәндең ейәндәре, йырға оҫта, уҡытыусы һәм табиплыҡҡа маһир кешеләр икән. Ә Ғәбит Сәсән Арғынбаевтың ейәндәре араһында хәрбиҙәр, хужалыҡ етәкселәре күп. Ил рухын һаҡлаусы, үткер һәм сая холҡлы Арғынбаевтар бөтә Башҡортостанға билдәле арҙаҡлы, затлы нәҫел.
Салауат Галлямов. Эпосты бөтә тәрәнлегендә тарихи, этник, фәлсәфи, мифологик, этик киңлекләрдә өйрәнү кисекмәстән башланырга тиеш. Был из киткес асыштар, табыштар юлы. Урал Батыр эпосын ятка һөйләгән укучыларның республика конкурсы ел һайын үткәрелә. Ә Бөрьян ерендә эпоста күрәтләнгән данлыклы урыннарда 2 мәртәбә үткәрелгән конкурс артабан Хайбулла, Баймак, Иян-Сура, Дәүлекәнгә күсте. Бынан ары уны Кубагыш сәсән, Бәндәбикә менән Ерензә сәсән, Салават Юлаев, Акмулланың туган җирләре көтә. Урал Батыр аманаты ерең, илең, халкың өчен яшәү. Был бөек Кубайыр туган җирде, яхшылыкты, дуслыкты данлай. Күрдегез барын күзмен, һыу уртлаган аузыма, диюзәр тулды яумен, йөрәгемде телделәр, кулдан көсте алдылар. Халкым һезгә шуны әйтәм, уландарым һезгә әйтәм, уем улдарның барында дию буласак, усаллыгын кыласак, исегезгә керәсәк, диюзәнең кыһыры барыгызга тиясәк, шуннан барың үләсәк, күлдең һуын эзмәгез, хараплыкка төшмәгез, диюзәргә буй биреп, кул каушатып тормагыз, диюзәргә яу асып, диңгезне диюзән әтсеп. Ердә торлак табыштым, кешеләрне яуздан коткарырга тырыштым. Мен һәм бузат бар ине, кулда булат бар ине, яу тупларлык еремдә талай илем бар ине, кулдаш булыр илемдә батыр изләр бар ине. Шулар кадәдән белмәнем, батырлыкка махаеп, кәңәш кырып торманым, яңгыз башым уйланым, уңмас юлда хайланым. Уландарым тыңлаң һезгә әйтәм, бигрәк илем һиңә әйтәм. Батыр булһаң да, батыр беләкле тыуһаң да, илдә йөреп ил күрмәй, тубыгыңдан кан китмәй, йөрәгең батыр була алмас. Явызга юлдаш булмагыз, кәңәшсез эш кылмагыз. Башкорт халкының мәшһүр эпосы Урал Батырды ардаклы шәхес, илһөяр уламан Мөхәммәтшә Бурангулов, Габит Сәсән менән Хәмит Сәсән башкаруында язып алуына тиздән 100 ел тула. Милли кабартканы артабан өйрәнү һәм тарату буенча байтак мөһим саралар билгеләнгән. Урал Батыр эпосы буенча халыкара конгресс үткәрергә. Урал Батыр фольклор паркын булдырырга. Халык сәсәне Мөхәммәтшә Бурангуловка һәйкәл асырга. Өфе аэропортына, майдан урамларга Урал Батыр исемен бирергә. Башкорт эпостары туристик маршрутын асырга. Бөек башкорт сәсәннәренең музейын булдырырга. Дөньяла мәңге калыр эш, дөньяны матур төзегән, бахты мәңге бидәгән. Ул да булһа яхшылык, күккә лә осыр яхшылык, утка ла янмас яхшылык, телдән дә төшмәс яхшылык. Бары эшкә баш булып, кешегә лә, үзеңә лә мәңге яшәр аш булып.